rayonluk medeniyet üyinin kudüsnigi Derbay Tajmuratov barqulla izlenim yo'lunda. Atın Derbay Tamayan Tajmuratov. 1925 yılı Şimbay rayonunda tuğuldum. Şu yerde kudüsnik köp isteymen. Sevgimi de biraz vaqt boldu. Endi bu yerde jağday juda aytarlıqtay maqtauğa turmaydı. Sebebi bir komuta ешқандай оңа көп қиыншылықтар жолымызда тұрады. Творчестволық жұмыстарды үйде істеуге тура келеді. Үйде бір комнатаны мастерской деп, мастерской емес, кәдімгі үй, соны істеп қойып алдым. Сол жерде түнде істеуге тура келеді. Мысалы ол барлық жұмыстарымды үйде істеймін. Қазір ВСК-ге қойылған графикалық, скульптуралық жұмыстарым бар. Графикалық жұмыстардан Владимир Ильич Лениннің Арал барысына жазған хатына жауабы ретінде балық жіберген тарихи документ бойынша ісленген графикалық жұмысым бар. Революция жаршысы, бірінші мұғалімдерге һәм жасылық деген скульптуралық жұмыстарыммен қазір қатынаса отырып қоямын. Басқа да қозы менен қыз, баласы менен анасы, арман, сондай жұмыстарымды барлығын үйде істедім.